Est-ce que la Bible a déjà donné la responsabilité de la gestion de ton cœur à quelqu'un? Did the Bible say you should give your heart to someone to manage? Je vous pose la question. I'm asking you. Quel est le verset biblique qui dit que ton mari garde ton cœur? Where is the Bible verse that says your husband should keep your heart? Tu as lu ça où? Where have you read it? J'ai plutôt lu ceci. I rather read this. Garde ton cœur. Keep your C'est ça? heart. Garde ton cœur plus que toute chose. Keep your heart above Je everything. n'ai pas dit que donne ton cœur à ta femme. I do not say give your heart to your wife Il garde for her to keep parce it que tu l'aimes. because you love her. Donne ton cœur à tes enfants. Give your heart to your Eux, ils children. gardent They keep it parce que tu les aimes. because you love Tu as them. lu ça quelque part? Did you see it somewhere? Donne ton cœur à ton mari. Give your heart to your husband. Mon mari, je t'avais donné mon cœur. Qui t'avait dit de donner ton cœur My à ton husband, I mari? gave you my heart. Who asked you to give him your heart? Qui t'avait dit ça? Who asked you? L'amour? Ça, c'est l'aveuglement, c'est même pas l'amour. That's blindness. That's not love. L'amour garde son cœur. Love keeps its heart. Et c'est de ton cœur que tu aimes. And it's from your heart that you Tu as love. déchiré mon cœur. Tu avais mis ça où? You have torn my heart. Where did you keep it? Il y a une seule personne qui nous demande notre cœur. C'est qui? There is only one person who asks us Parce our qu'il connaît heart. garder. Jesus, because he knows how to keep Nous it. sommes ensemble. C'est une folie de donner son cœur à quelqu'un. It's madness to give your heart to someone. Si quelqu'un vous trompe que c'est l'amour, je vous dire que c'est l'idiotie. If someone tells you it's love, I tell you it's foolishness. Quand elle va finir de découper ça, toi tu vas apprendre que tu dois garder ton cœur toi-même. When she'll finish tearing the heart, you'll learn that you have to keep your heart yourself. Dis à ton voisin que tu dois garder ton cœur toi-même. Tell your neighbor you need to keep your heart yourself. Garde ton cœur. Keep La your Bible heart. dit garde ton The cœur. Bible says keep your heart. La Bible dit d'aimer. The Bible says you D'aimer, should pas love. de donner son cœur. You should love, not give your heart. Ne fais pas le théâtre des vœux du mariage. Je te donne mon cœur, chérie. Chérie, je te prends mon cœur. Do not do the cinema of the wedding day that I give you my heart. Par cet anneau, je te donne mon cœur. With this ring, I give you my heart. Je dis à ma femme chaque jour que si elle m'avait donné son cœur, elle reprend son cœur, elle garde. And I tell my wife every day, if you have given me your heart, take your heart and keep it. Parce que garder ma part même me dépasse. Because keeping my own heart is more than me. Et si tu commences à marcher avec deux cœurs, que tu vas garder. And if you start walking with two hearts, you need to keep. Elle dit que non, ne me dis pas ça, ne me dis pas ça. Je dis que non, c'est la vérité. She says, do not tell me that. I say, no, it's the Et truth. un chrétien doit croire la vérité. And a Christian La should believe vérité, the c'est truth. que Dieu ne t'a pas dit de me donner ton cœur. The Reprends truth is, ton God did cœur. not ask you to give me your heart. Take your heart back. Garde ton cœur. Keep your heart. Protège-le. Protect Et de it. ton cœur protégé, donne-moi l'amour. I C'est ça. protect your heart and De give ton me cœur love. protégé, donne-moi la From paix. your protected heart, give me love. Ne me donne pas ton cœur. Do not give me your Ma heart. part me dépasse. My own is more than me.